Mông anai gơmơi, ayŏng adơi gơmơi bơni kơ abih bang ană tring ƀuôn sang khăp ing, Jrai New Free mơthưr kơ ană ƀuôn sang ta. Yua anŭn phrâo hrơi anai gơmơi hmâo mă mơ̆ng anih čar tač rơngiao hmâo gah đài Gua. Đài VOA hmâo brơi mơ̆n, tơlơi đài BBC brơi mơdah mơ̆n, kơ tơlơi anai mơdah brơi kơ ană ƀuôn sang ta. Tơlơi Yuan, yua dah mơi dŏ mơ̆ng tơlơi phing phrâo anai lĕ, krăp hrơi mông, mơi hmâo brơi hrơi ôh, tui dlăng, tui sem, kơ hơdră răm dah tơ. Yua anŭn anai lĕ, hmâo mơ̆ng anih, mơdah kơ tơlơi mơ̆ng anai pơ anăp. Ñu iâu nạn nhân về người Tây Nguyên của Việt Nam, Đảng Cộng sản Việt Nam. Yua anŭn tơlơi anai hiư̆m pă ta ƀuh. Ta ƀuh ră anai ta mĭn lĕ ta hơdip lŏn čar ta pô. Ƀu hmâo pô lĕ ôh kiăng ngă ta anai yơh. Kơnơ̆ng ta dŏ čar arăng yơh ta rŭng răng. Yua dah dŏ čar arăng anai ƀu hmâo răm ƀar. Hmâo kơnung djuai, hmâo lŏn ala. Ta jing nạn nhân arăng tơjĭ. Pơ anai dŏ čar lŏn čar ta pô laih, anŭn lŏn čar ta pơngư ta laih. Ăt rŭng răng mơ̆n, hăng tơlơi ƀlơ̆ng bơngăt mơ̆n ră anai. Yua anŭn ƀing Yuan lĕ phrâo hrơi tơm dih anŭn lơ 10 tơm dih, blan 7 anai. Mă mơ̆ng hrơi anŭn tơlơi ană ƀuôn sang ayŏng adơi ta dŏ čar tač rơngiao. Ñu anai, ƀing ñu rŭng răng pơ dih lĕ hmâo hră ƀing pôl ƀuôn hgŭm pơit kơ chính phủ Việt Nam. Kơ tơlơi ñu ngă sat ƀing kơ pô đaŏ. Pĭ pet ană plơi pla. Čăm ƀing ană tring kơ anih Dak Lak dih. Mă lŏn ala. Tui hăng kơnuk kơna Yuan lĕ ñu pơkơdơ̆ng kơ lĕ ñu lĕ mơnuih. Kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam lĕ ƀing soh lĕ ƀu djơ̆ soh yua kơ, ñu soh yua dah soh tơlơi phiăn. Ñu tui hloi ñu mă xử lý ñu lĕ, anŭn lĕ. Kiăng tơ hĭ ñu. Sem arăng tơña nguyên nhân lý do kơ tơlơi ñu soh anŭn. Yua dah rĭm ană ƀuôn sang ta tơ ta anŭn nah. Ta mă tơlơi pơhing anŭn tơm dah hăng tơlơi rup, tơlơi video, hmâo tơlơi răm ar. Nguyên nhân lý do mơ̆ng pă, Yuan pia tức nước vỡ bờ. Kơ tơlơi mơyŏk mơ̆ng lŏn ala. Anŭn yơh tơlơi lŏn ala ƀu djơ̆ mơ̆ng hrơi lăm rơ pluh anŭn ôh hmâo tơlơi rŭng. Sui laih. Mă mơ̆ng thŭn 2001 truh thŭn 2022, thŭn 2023 anai. Rŭng liên tiếp yơh, tui ƀơi xã Êa Kmăt. Dak Lak anŭn. 23 anai truh prăng tiĕ. Mă mơ̆ng hlâo truh thŭn 2023 anai yơh. Kơ tơlơi ñu ngă kơtang anăm ană ƀuôn sang ta. Ñu kiăng pơdjai djel, Yuan pia diệt chủng. Anai ñu mơ̆n. Ñu anŭn ñu dưm, ñu kiăng diệt chủng ană Tây Nguyên ta lĕ, ñu dưm, hiư̆m pă khuôn ƀơi ñu dưm, khuôn luật quốc tế ñu yap khủng bố anŭn. Tui hĭ ñu kiăng. Laih anŭn diệt Yuan anai ñu lĕ. Yuan anai ñu lĕ. Yuan Tây Nguyên anŭn. Tui hăng ñu áp đặt luật quốc tế lĕ ñu kiăng arăng tŭ ư hrŏm hăng ñu. Kiăng quốc tế lĕ tŭ ư hăng mơnuih Tây Nguyên khủng bố. Mơ̆ng quốc tế lĕ mơnuih Tây Nguyên khủng bố tăm ñu tiêu diệt tih yang tăm. Ñu yua kơnung djuai, pơdjai djel tăm ñu mơ̆n. Samơ̆ anai quốc tế lĕ ƀing pôl ƀuôn hgŭm dah ră ta ñu lĕ anăp anai arăng mơi ta ñu. Anŭn ta ayŏng adơi ta kăp lăng lăm lơ 28. Tơm dih ñu lĕ lơ 18, anai ñu kéo dài dơ̆ng. Lơ 28. Anŭn lơ 28 hiư̆m pă. Anai có thể là phái đoàn ƀing Tô Lâm hăng Phạm Minh Chính, Võ Văn Thưởng, anŭn là Võ Đức Việt. Anai ñu ƀing ñu anai yơh. Ñu nao yua ñu nao thuộc cả bộ công an, ƀing an ninh, kơ tơlơi giám sát, tơlơi bộ luật, kơ tơlơi ană ƀuôn sang ta, ană ur krao, ană pơtuh pơphao, dua anih trụ sở, huyện Cư Kuin, xã Êa Tiêu anai. Yua anŭn tơlơi anai arăng iâu tơ ñu nao, ñu arăng iâu anai ñu sĭt liệt, sĭt nik yơh, arăng iâu, arăng kiăng tơ ñu phân tích với kơ bruă, Yuan iâu một mặt ba lời. Yua anŭn tơlơi pơblang yua hơget lĕ. Mơnuih ană ƀuôn sang, kơ tơlơi ur, laih hrăm ar, yua kơ lŏn ala. Laih tơ hmâo mơ̆ lơ 10 dơ̆ng, hmâo anih ayŏng adơi ƀuôn sang ta, dŏ anih čar tač rơngiao. Tui tơlơi ƀing djă akŏ anai, ƀing Kha Sing Yang yơh, mục sư yơh. Laih dơ̆ng wơ̆t mục sư Mỹ mơ̆n, mục sư Jonathan Jane anŭn kơ. Laih dơ̆ng, kiăng tơ ƀơi tlôn dơ̆ng, mục sư Ih Hin Niê. Laih dơ̆ng ƀơi tlôn dơ̆ng, Y Duyên, Bun Dap. Lu pơkŏn dơ̆ng, mơi răk tơm tap anŭn. Lu mơnuih pơkŏn dơ̆ng mơi mơ̆ng răk tơlơi lu yơh tơm ƀing anŭn nao pơƀut. Yua anŭn mơ̆ng thế giới anai arăng hoang mang yơh. Pơ lĕ tôn giáo tự do, tín ngưỡng tự do, thông tin tự do, báo chí, yua hơget lĕ. Riêng đặc biệt Đảng Cộng sản Việt Nam ƀu thâo ƀuh ôh kơ tơlơi phiăn, kơ tơlơi phiăn anai. Tơlơi phiăn kơ arăng mơ̆ng tơlơi phiăn ană ƀuôn sang, ană ƀuôn sang ñu iâu người Mỹ gốc Việt ñu iâu. Yuan kir nao ôh mơ̆. Yua hiư̆m pă kơ Đảng Cộng sản ñu ngă kơ ană ƀuôn sang kơ pô. Yua anŭn ñu tơi. Yua anŭn tŏ mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng. Anŭn ñu lĕ abih bang hơdră kơ tơlơi anai, hmâo kơ tơlơi brơi tơpul Yuan ñu, kiăng ur kơ anai. Anai ñu kiăng tơ ƀuh ñu anai ur anai lơ 28 tui ñu lĕ hŏ. Ur ƀur ta kơ ƀu thâo tui mơi hmư̆, anai ñu arăng bàn bạc anŭn đôč. Bàn bạc arăng lĕ lơ hlâo. Lơ hlâo. Tui ta anai ur laih, ayŏng adơi anai met wa ta mơ̆n ur ta ƀuh anŭn hlŏm tăm yơh. Ƀuh hmâo Yuan mŭt mă ôh. Yơh, yơh. Arăng kiăng abih mơ̆. Kiăng abih ƀuh. Yua anŭn. Tah anŏ ƀôn sang Mi kơ thâo hluh mơ̆n hĭ. Kơ thâo khăp thâo pap mơ̆n. Anŭn tơlơi lu lu. Mi kơ ƀuh mơ̆n, thâo mơ̆n. Tih kơ ƀu tui kin nao mơ̆n hĭ. Lăng hĭ mơ̆n. Cảnh sát bảo vệ. Cảnh sát Yuan yua anŭn hộ tống anŭn. Yơh, yơh. Yua anŭn ayŏng adơi ah, abih bang tơlơi anai lĕ ta hmâo sa tơlơi yôm ayŏng adơi ta lĕ, tơlơi ur krao. Ta hmâo mưč či đah. Yơh, yơh. Anŭn tơlơi anai mơi mơtă ayŏng adơi ah. Pô hlơi mưč pô anŭn ñu ngă kơ bruă Yuan. Yơh, yơh. Ta khă dah anŭn hrơi tăm brơi blan tăm dih tăm yŭ pơsao pơhil tơ mơ̆. Samơ̆ ră pơdjai kơ ană plơi pla ta, ta khŏm sa pran. Yơh, yơh. Ră anai lĕ ƀing dŏ pơ Thái, dŏ Campuchia, dŏ pơ Mi, abih bang bruă ta kiăng rơngai sel. Kiăng rơngai ta kiăng. Ta anăm mĭn ôh kiăng tơpul mơi anai, djơ̆ tơpul dih, djơ̆ tơlơi anŭn kơnơ̆ng ta pơrai ta kơ pô đôč. Anŭn sơrơi dơi hiư̆m pă. Tui lĕ ih kiăng tơpul anh A anai kâo kiăng, tơpul C kâo ƀu kiăng. Ƀu djơ̆ ih ngă tơpul anh A ñu hmâo tơlơi tui. Ƀu anh C ñu khĭn mơ̆ blang ta. Ñu mlâo yơh. Mlâo yơh. Yua anŭn mrô sa kơ mơi mơtă ră anai. Kơ tơlơi anai lĕ, ƀing ih anăm pơkă. Anăm ngă phung tơpul ôh. Mông anai lĕ ta đa ƀu mă bruă kơ ană ƀôn sang. Mông anai lĕ ƀu djơ̆ ta pơsua khua ôh. Khua lĕ ană plơi pla ñu thâo ayŏng adơi ah. Khă đang tui kâo lĕ anai ta ih ngă sa čô mục sư. Ih kiăng ngă mục sư biă mă ih. Ƀu ƀuh hmâo ană čô Ơi Adai anai jơnum hăng lĕ ih tŏ. Hmâo anăm tŏ. Ƀu hmâo kăn mơ̆. Anŭn dah. Ƀu ta lĕ kiăng ngă khua, ƀu ană plơi pla ƀu ruah ta hiư̆m pă ta kiăng ngă khua. Hlơi ta čơwê. Ngă anai, kiăng hmâo čơđai hrăm anai yơh. Ngă mục sư, kiăng hmâo pôl đaŏ mơ̆. Ngă sang, hmâo pô dŏ. Ngă khua, hmâo ană biă dŏ mơ̆. Hơčâo ta ƀu dưi ngă samơ̆ ta. Čô ta hmâo dưi ngă tăm hlơi dŏ. Hmâo anŭn dŏ. Tơtơi hrơi tơrai hrơi dih. Yua anŭn ayŏng adơi ah met wa kơ tơlơi mơi tơlơi anai lĕ, kâo tơ ih pap kơ tơlơi mơi pơhmutu biă. Kơ tơlơi anai. Anŭn mơi kiăng mrô sa lĕ mơi ƀu djơ̆ ñik tơpul dih, tơpul anai. Tơ mơi anai lĕ, dua ayŏng adơi kơ mơi anai lĕ, ƀu djơ̆ čô ayŏng adơi mơi lu tơpul. Mơi ƀu hmâo lĕ tơpul dih, djơ̆ tơpul dih. Abih bang ta sa đôč. Tơdah anŭn kâo krŭ kơ Dak Lak, kâo Dak Lak djơ̆. Ƀu dơ̆ng dah mơ̆ rơngai lŏn čar djơ̆ mơ̆, pô Dak Lak ñu wai năm tỉnh Tây Nguyên năm mơ̆. Năm. Năm. Dah ôh Gia Lai kâo djơ̆ lah. Ƀu ñu mơ̆ rơngai kơ lah Gia Lai anŭn hiư̆m pă năm mơ̆ wai tŏ Dak Lak. Anŭn anai abih bang bruă ta khŏm hrŏm. Abih bang ană ƀôn sang jing črê đơ̆p nar. Ta nao ngă bĕ. Ta sa pran sa jua. Rơngai. Ta ƀu anăm djơ̆ bruă ôh lah. Lŏn ih rơhô leh, lŏn Tây Nguyên ta pơngư ta prŏng pơmă. Tơ hơčâo ih kiăng djă bruă mơ̆ng huyện, ih djă mơ̆ng tỉnh, mơ̆ng djă mơ̆ng xã, ih djă mơ̆n, thu thuế ih djă công ty ih nao mơ̆n, ta ƀu nao mơ̆n lah. Yuan lĕ một ngày sống đông ngày chết yơh. Anŭn anai ta pơpha. Anŭn ră anai ta ƀu nao kơtưn ôh tơlơi ngă khua. Ta mă kơtưn ôh tơlơi kơtang. Ră anai ta nao hăng tơlơi lŏ gŭ. Nao hăng tơlơi ŭt du, nao hăng tơlơi pơlir, nao hăng tơlơi gum gôp, nao hăng tơlơi thâo hluh, nao hăng tơlơi kơmpŭ kơ amĭ ama, pô ayŏng adơi. Pô hlơi kơ thâo ta pơyơr pơrŭng đĭ ñu yơh. Hlơi thâo ƀiă pơdah ƀiă, hlơi thâo lu pơdah lu. Tơlơi khua lui ƀơi anŭn čai khua. Tơpul ta kiaŏ hlô anai. Arăng ka ƀu kiaŏ, ôh, glăk kiaŏ, ƀu čư̆ kiaŏ, ƀu hlô čroh, noh, ka glăk kiaŏ, mơta pơ sang lĕ ñĕč lĕ hăng yơh, kiăng ƀơ̆ng. Anai mơi sơtŭt ƀơ̆ng anai mơi, ƀu kăl ôh. Tơ hmâo hlô dih ƀơ̆ng lĕ mơi lah, ngă khua lĕ kiăng ngă khua. Tơ ta dih tha lĕ lah, ayŏng adơi met wa. Tơ pô pơnah kơđăm gơ̆, arăng čŏt kâo ơi. Anŭn dih, anŭn dih. Yua anŭn mơi ruă ruai dŏ ayŏng adơi kơ mơi anai mơsĕ mơ̆, kơ tơlơi anai ayŏng adơi pap ñe. Ta anăm kơtưn ôh kơ khua. Khua ta, ta mĭn lăng khua ta kơñot lĕ kơ čan ta tliu yơh. Ta ngă anŭn tŭ kiăng hĭ bruă tŭ ƀuh ană čô ta djă bruă ta mơak. Ta ƀu kiăng ôh ană čô ta kiăng hlŭn. Ta ƀu kiăng ană čô arăng ta čăm piêng. Lu arăng mă krư̆ dŏ pơnah pơdjai tơ dŏ hrơi tơm brơi blan dih ta ƀu kiăng ôh tơ anŭn. Anŭn mơ̆ng anai lĕ mơi mơtă kơ met wa, ană tring plơi pla ta kiăng mơi kiăng lĕ mơi sa pran sa jua. Khua anŭn hlơi kơ thâo kơ ngă yơh. Mục sư hlơi kơ thâo Ơi Adai ruah kơ ngă yơh. Khă dah ih kiăng mục sư tơ mơ̆, tơlơi hiăp ih ƀu djơ̆ Ơi Adai ƀu ruah tơ ta či thâo. Anŭn lah. Anŭn tơlơi sa, anŭn mrô sa anŭn ta kiăng tơlơi lŏ gŭ ih yơh. Anŭn kơ lŏn čar anai, tơlơi mơthưr mơi mă mơ̆ng tơlơi phim, tơlơi phim mơ̆ng đài guam. Kơ tơlơi gua, tơlơi arăng ruă ruai kơ tơlơi, anăp anai anih lŏn čar hmâo tơlơi rŭng, anih lŏn čar Việt Nam. Yua anŭn tui hăng ñu lĕ, lơ 28 ka ƀu thâo klă ôh. Có thể rŭng kah Bắc hă ƀôdah kah Nam. Anŭn mơ̆ng cử tri, thông tin báo chí ñu anŭn trong đó, anŭn mơ̆ng đảng nội bộ kơ ñu lĕ hmâo suy thoái laih. Ƀu hmâo tơlơi tư tưởng hăng tơlơi ñu iâu đoàn kết ôh či. Yua anai jing tơlơi tui čang kuai anai kah. Sa ƀai ta čang tih hĭ. Mơ̆ng ta. Yua kơ ñu anai. Sa. Yua ta đa đa ƀuh anai kah kăm đuôn ta anai khŏng ƀô̆ ƀơi Hà Nội, ƀơi čar laih. Anai ñu dŏ lŏn ala ta mơ̆ng sui laih. Anŭn yơh. Ñu hơi anai ngă sang să, ngă ủy ban ƀơi lŏn ala ta. Anŭn yơh. Ñu hơi anai krư̆ ană plơi pla ƀôn sang ta. Ñu hơi pơdjai ană plơi pla ƀôn sang ta. Ñu hơi mă lŏn ala ană ƀôn sang ta. Ñu hơi tuah mŭk kơdih. Tuah hĭ săk pơ̆k sang đang hmua ƀôn lan ta. Tuh anai aksit ƀơi em nơm. Kơ ană plơi pla ƀôn sang. Ñu hơi ană plơi pla ngă pơđôi ñu pơdjai. Sĭ ană čơreh ƀe ta ƀơi Arab Saudi dih. Laih anŭn ană čơreh ƀe ta ngă pơđôi pơdjai hĭ ƀơi pơđôi dih. Ta sĭ čar anai, sĭ čar dih. Ngă ană čơreh ƀe ta. Lĕ Yuan ñu tơmơ̆n anai dŏ tơm ta anŭn. Yua ta anai ană čơreh ƀe ta anai blah ñu ƀơi Hà Nội dih lĕ. Anŭn yơh. Ƀu mơ̆ Jrai ta dŏ ƀơi Hà Nội dih mơ̆ boh sang, dua boh sang. Mơ̆ boh ƀôn anai thâo ƀơi anŭn. Mơ̆ ană čơreh ƀe dŏ ƀơi lŏn ala. Anai ñu rui kơ anŭn abih bang ană čar pơmar ñu, ană cộng sản ñu, abih lŏn ala ta dih. Ñu lĕ dŏ mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih kâo hmư̆ tơlơi arăng ruai tơlơi brui anŭn. Lĕ 20 thŭn anŭn ñu lĕ dŏ tơm ană plơi pla ƀôn sang. 40 thŭn, 40 thŭn. Ñu kĭ anai. Pơ anai tơmă ƀơi hĭ anai anai. Pơ anŭn dŏ mơak, pơ anŭn xây dựng kơ ană plơi pla ƀôn sang anŭn. Mơ̆n xây dựng brơi anŭn. Yua lĕ sĭ lăn tơng yua arăng hă. Lăn tih treng yua arăng hă. Lăn pơ̆k sang ană ƀôn sang. Ană ƀôn sang ta rin, sang dŏ pơmô đa. Yơh. Ngă hlŭn ñu hơi. Krăp ngă hlŭn ta ƀing krư̆ krư̆, ƀing čăm čăm nao, mă mơ̆ nao, đi tih plông lăn mă mơ̆. Jing ƀôn sang pơmô tơlơi dih pơ. Tơlơi kơ rơkâo mơ̆ng tơm tal anŭn. Ñu ƀu lăng đač yơh, mă krư̆, mă krư̆, mă krư̆, mă pơdjai, mă pơdjai. Anŭn yơh. Ană ƀôn sang. Anai jing tơlơi sang mŭk mơ̆, hĭ lăn mă hmua ƀôn sang kơ čŏk năm tam ngă anai lăn tam mă pơgô năm tam ƀôn sang kơ lĕ čô dua čô năm mă krư̆, mă čăm, mă yơk. Đăm čeo. Anŭn yơh. Lơ dua ta djai mơ̆. Anŭn yơh. Ta ƀu ngă ta djai mơ̆. Anŭn mơ̆ anŏ ƀơ̆ng, anŭn mơ̆ anŏ dŏ. Anŭn yơh. Anai yơh jing ngă. Ngă anŭn lĕ, ñu lĕ khủng bố. Arăng khủng bố, arăng ƀu dưi pơdah đĭ ƀô̆ mơta lơ ôh. Arăng khủng bố, arăng ƀu dưi kuai đĭ rup đăng đĭ lơ ôh. Anai, kơ hơi đăng đĭ, kơ ƀuh rơkâo abih bang ta rơpa lŏn ala, čang kơ thâo, čang kơ ƀuh, lăng ƀơi ƀô̆ mơta, mục sư eo lĕ brơi. Ƀing anŭn ƀing khủng bố. Ƀing khủng bố ñu nao kret mơtam, nao gôm ƀô̆ mơta krăp mơtam. Anŭn ƀing khủng bố. Anai Yuan kơ pơai pơtač pơai pơjar. Yuan ƀlŏr lah. Yua čang anŭn, yua čang Yuan anŭn, yŏng đăng đĭ ñu lĕ thằng tộc ñu lĕ. Thằng tộc, dân tộc ngu ñu lĕ. Yua čang anŭn ñu lĕ, lơ kơ pơnah Pêrô, pơnah hlâo ñu lĕ. Pơnah giết, giết đi ñu lĕ, giết pơnah hlâo ñu ngă čang anŭn, lăng kơ hlâo, kơ kâo lĕ ñu lah. Phải anŭn lah, tha ñu lah. Dak Lak ñu. Dak Lak lah. Dŏ Dak Lak ñu. Anai kâo lăng mơ̆, tin ơi anŭn dah đĭ ñu lĕ. Tô Lâm ƀu lĕ ñu lĕ Tô Lâm anai hă. Pơ ƀing ngă sơkai anŭn ta thâo. Pơ ƀing YouTube sang ta thâo. Pơ ƀing anŭn ƀơi anai arăng ngă anŏ sơkai, ngă YouTube, ngă pơdjai mơnuih anŭn ta thâo, phát hiện soh. Pơ anai đa kơ ƀing anai lĕ. Dah đĭ rup ƀơi, đăng đĭ ƀơi mơ̆. Ƀu thâo. Ta ƀu thâo. Tô Lâm ƀu lĕ lah. Ñu ƀu ta ƀu thâo. Pơ ñu ƀu hmâo kơ anŭn. Tơm anai lĕ đa kơ ƀing anai tơm mơ̆ tuh, tơm pluh čô anai lĕ dah đĭ yơh đĭ hla kơ đăng đĭ mơ̆. Tơm ta ƀu thâo. Kâo thâo krăl tơnah. Ih ƀuh yơh, Tô Lâm ƀu lĕ anŭn. Nah. Bộ trưởng công an ñu lĕ. Trung ương lĕ. Trung ương lĕ anŭn, Tô Lâm hơi lĕ anŭn. Lĕ tơm brơi lĕ, lĕ lah. Anŭn yơh. Anai kâo lĕ abih bang met wa khŏm tuan. Yuan tơhual, pơtơhual ta. Plư ta. Anŭn yơh. Anai abih bang. Ñu plư ta tui, plư quốc tế pơđam. Anŭn yơh. Plư Ơi Adai, Ơi Adai ƀuh lĕ. Ƀuh lĕ. Anai tơlơi abih bang bruă anŭn. Yua mơi thâo ôh, yua mơi tui ôh, mơi pơai čŭk lŏm met wa khŏm tuan mơčar Mi čar Prang. Ta thâo lăng wĭt kơ ană plơi pla ƀôn sang Yuan. Anŭn čăm ih, krư̆ đal. Anŭn yơh. Anŭn tơm ƀing dŏ sang krư̆ mơ̆ng đưm dơ̆ng. Brơi ñu thâo ih, ƀing ih ngă bruă, brơi ñu pŏk ƀing anŭn. Yơh wĭt lĕ anŭn lŏn ala ta pô, ta wai lăng mă ta pô yơh. Khŏl lah čang tơ̆ng Yuan. Sui lĕ. Sui lĕ. Ta lĕ anai, lĕ ñu dŏ mơak hơi, hlơi pô, hlơi lĕ. Ta dŏ mơak hăng ta anŭn, ta lĕ ta hmâo hil kơ ñu, ta hmâo hil kơ ñu. Ñu ngă khua ta mơ̆n. Ngă khua ta mơ̆n, thâo blang, thâo. Thâo brơi brơi ƀơ̆ng, thâo dơ̆, thâo dơr. Anai ñu thâo ôh, thâo nhung, mă sĭ lŏn, ƀôn sang lĕ đầu tư, anai ƀôn jing sang. Arăng lĕ anai lah dêh, arăng lĕ wing Yuan lĕ gậy ông đập lưng ông mơ̆n. Ñu mĭn ñu dơ̆ kê jơnai ñu tŏ kơjăp, ñu thâo kê jơnai taih rŏng ñu pô. Anŭn lah. Anŭn, mông anai hlâo pi mông leh, ayŏng adơi mơ̆ wê, bơni mĭt wa, ană tring, plơi pla, khăp ing, mơ̆ng mông, mơ̆ng đung dong, Jrai New Free, anai, čang ruai nanao. Ruai nanao, krăp hrơi mông, ƀu hmâo tơi ôh. Anŭn biă mă mơguah anai, mơguah anai mơ̆ kâo hmâo ƀu mă kơčăn ôh. Leh dơ̆ng hăng tơlơi lu mơ̆ tơlơi gun tăk, mơi tŭ pla ayŏng adơi, kâo pap ñe, Jrai New Free, bơni, bơni ƀing ƀôn sang khăp ing.